A for apple, apple यानी सेब। B for ball, ball यानी गेंद। C for cat, cat यानी बिल्ली। D for dog, dog यानी कुत्ता। E for elephant, elephant यानी हाथी। F for fish, fish यानी मछली। G for girl, girl यानी लड़की। H for horse, horse यानी घोड़ा। I for ice cream, ice cream यानी आइसक्रीम। J for jug, jug यानी जग। K for kite, kite यानी पतंग। L for lion, lion यानी शेर। M for monkey, monkey यानी बंदर। N for nest, nest यानी घोंसला। O for orange, orange यानी संतरा। P for peacock, peacock यानी मोर। Q for queen, queen यानी रानी। R for rose, rose यानी फूल। S for swan, swan यानी हंस। T for tomato, tomato यानी टमाटर। U for umbrella, umbrella यानी छाता। V for van, van यानी गाड़ी। W for watch, watch यानी घड़ी। X for Xmas tree, Xmas tree यानी Xmas tree। Y for yacht, yacht यानी नाव। Z for zebra, zebra यानी zebra।